Bapak. Oh. Iyo, sagadang-gadangnyo kayu kaleh. Kalau ditabang pasti rabah. Sagadang-gadangnyo pamintaan alek, iyo, pamintaan tuan rumah. Gitu. Agiah dah, sa-album. Tapi ambo ndak bisa pandai saluang, ndak pandai saluang. Ndak baa, pandai Uda lah dah. Orgen sajo lah, Da. Bule ndak nampak. Ndak nampak urang dari Australia. Uda, anjaklah ko. Ndak nampak tukang organ kami dari Australia, bakandakan Uda mah. Anjaklah ko. Uda. Ndak nampak. Tolong, Tek. Nyo kesah pendek. Buka ko. Iyo, dalam. Tu di ma pasang merek Uda ko lah ko? Sagan wak ndak. Situ harus pikir lah. Lai ndak berang, Da? Kalau berang Uda, wak kijok Uda, cek. Untuk si Ari, Pak. Ari mah. Angari sado. Baik, Bapak Ibu, Niniak Mamak, Guru Gadang, mungkin permintaan dari adik baik, keluarga dari Pak Yabran. Ya, setelah ambo ndak pandai juo manyanyi, Bapak Ibu, tapi menurut permintaan ambo tu, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu banyak itu ka dengan sambung. Itu juga, kita kembali, Bapak Ibu, ya, lagu Minang nanti tu mana hati. Bule ko memang ndak pacah kamera. Yo, apa kayo, apa, Mak Daniel kan? Duo lai. Ah, iya. Baliak lah sanak kami ka Sabayo. Ah, kayu. Kito, ambo pakai lagu-lagu lamo jo. Kalau bahasa Indonesia kurang fasih dah. Ah, jadi bahasa Minang sajo. Halo, cik, cik. Halo, cik, cik, cik. Orde sabana mujua bana nasi uda ko ya. Baru manyanyi, alah dapek sawer. Dapek lah bungo dari ibu nan cantik nan kamek ko ande. Aduh. Baduit, Bu? Ah, silakan baduit. Tak barasiah dah. Nanti. Deh, Bu. Urang manyanyi tagak, lu matian lah live dulu nak.